Ngenhlahla leyo xa sisePort St Johns kwaWard 4 kwilali kaTata uFono oyinkosi yale ndawo. Sifumana ke umfana owayekhona xa kwakusitsha le ndlu yatshayo. Sikhumbule ke uba ndithe kukwamtyana ePort St Johns Ward 4 kuseBholani. Apha kukhona lo mzi niwubonayo ude wabe uyashiywa ngenxa yokuba kaloku ngulona ulibhodlo bebalekela into yoba bawelwe yile ndlu. Umfana ke simfumeneyo ngowalapha ekhaya. Mfana wasekhaya, masikubulise sikwamkele enkqubeni, sinike wena uzaziso uba ngubani igama lakho, then ukungena ukusichazela uba indlu yatsha kanjani, kwatsha ntoni, nasinda kanjani. Ndizibulisele nam. Igama lam ndinguNtuthuzelo Mtyana. Ukutsha kwendlu oku ndandisekuvakatsheni, ndabuya leyithi ngexesha lolala ndayotya endlini. Endigqiba ukutya ndatshiya isitya phaa esisikona kule ndlu balala kuyo bonke oomama aba, ndayongena endlini yam ndalala. Ndithe ekulaleni kwam kwawuphaa koo-3 ixesha ndothuswe bubushushu. Ndicinga uba ke mna kuba ndithanda ukungembathi xa ndilala ndikhabe nje ingubo ndingahoyi ndiphinde ndilale. Still ubushushu busekhona. Ndide ndothuke nam, xa ndisothuka nje ndiphinde ndinganayo, ndiphinde ndibanjwe bubuthongo ndilale. Ndibe sendisothuka ke ngoku ndisitsha isandla esi kube lapho ndothuka khona. Ndizama ucika ndibone uba ungamandla umlilo uyandohlula. Ndiphume ndizame uyobiza oomama aba uba bavele ndikhuphe iimpahla ngefestile lena. Xa sendibuya ngapha ubuvusa bona ngapha ndibuyela ngapha endlini, akusangeneki endlini, umlilo sewuphuma ngeefestile kuvutha kwanto nje esendlini. Indlu yatsha yonke. Asabi sakwazi ke ngoku uba sakhupha izinto ezingaphakathi, zatshela lapho zonke. Zinto zini zexabiso ocinga into yoba zatshela ngaphakathi endlini? Ziibhedi tata wam, iiwodrophu, iiT-V, ifriji, Sure. fenitsha nje kwanto nje mani, vele ndithi kwanto nje yayisendlini, kwanto. Ndashiyeka mna nezi zasesiqwini ndandivuke ndizinxibele njengoba ndafike ndalala nje ndakhulula, ndavuka nazo ke. Ezinye ezi ke ngoku uzifumana ke ngoku apha ebantwini. Nditshilo ke ndathi ke silapha ePort St Johns kwindawo yaseBholani ward nguWard 4 ikhaya kukwamtyana. Ndicela umama ngapha ngasekuqaleni kwisandla sokudla ngu-Asi Mkhonto oyi-journalist yalapha eVusisizwe, ube ngumama Umtheza phakathi walapha eThombo Mthalala, andazi uba ndibiza rayithi na, Mama Umtheza, ibe ngumama Umtyana lo singaye lo ungaboniyo kakuhle ngamehlo, akaboni ke phofu kwayena, ingathi wazalwa engaboni. NguLuthando Ziziliza waseThombo, itimu yonke yaseVusisizwe. Sicinga uba sihamba naye uVumile uMzinani, sihamba noLwandile uBhanisi, bakhona bazawuthi gqi nabo. Mama Umtheza wethu, ikhona into ekuchukumisileyo ukuzofika ngoku. Ndizawunikela ke itimu yam ikubuza imibuzo emveni koba uzasisile ubulise nakubulisa nakubamameli beVusisizwe nakubaxhasi. Siyabulisa mama, kuwe ngu-Asi Mkhonto lo othethayo from iVusisizwe TV channel. Mama, usimemile apha namhlanje uba masibe lapha, sifuna ukuva bhetere face to face uba yintoni injongo yethu uba usibizele apha namhlanje. Enkosi bethuna, mandibulele kakhulu kwiVusisizwe. Silapha eBholani kwaMtyana. Umzi ke kwawona ungumzi ongazithatheli ntweni. Ngoku kwatsha ize sibe siyadibana nale nto kumzi afuduselwe kuwo lo mama. Kwatsha sayovela ke phaa njengenkonzo. Safika seva into yoba sebathutha apha kowabo baphaya kwadadobawo. Kulo mzi ke ngoku uye watsha ngenxa yokuba kucaca into yoba bazowelwa yile ndlu abahlala kuyo.
umama lo uhlala nabazukulwana nomntwana omnye oyinkwenkwe. Abanye ababini bangabantwana abahamba bekhangela izikorobho emakhitshini. So ngoku sachukumiseka ke siyinkonzo, sazama into yoba ngeke makube khona uncediso kulo mama, kuba intlungu kwale yoba ahambe ayogciniswa komnye umzi ngenxa yoba kuphele umzi wakokwabo ebehlala kuwo. Silapha ke ngoku ngenxa yaloo nto. Yho, sorry mama, uhambile umama apha kwakhe ngenjongo yoba uphelile umzi. Uhambe kuba kucaca into yoba bazawuwelwa ngumzi lo uphelile. Sokuyibhale